Delikatne placuszki inspirowane sernikiem z Tutti Santi z musem mango, kremem czekoladowym i orzechami. Oddziel białka od żółtek. Do żółtek dodaj serek naturalny, cukier z wanilią, cukier puder i roztopione masło. Całość wymieszaj. Ubij białka ze szczyptą soli i dodaj je do masy. Przesiej mąkę z proszkiem do pieczenia i krótko wymieszaj. Wykładaj po łyżce masy na patelnię, na której roztapiało się masło. Na każdy placuszek dodaj odrobinę kremu czekoladowego, a następnie przykryj masą. Smaż placuszki z obu stron. Podawaj ze zblendowanym mango, odrobiną kremu czekoladowego i prażonymi orzechami laskowymi.